Мус устар сүрбет оқсус күнігер государственный сыны комитеті Джокускай алара бәсті қайысқатынан жону тахар салғын ұлбоқты оқсудыныларға бір кәлем тары болықты ауда. Ол бұғытнан тары бұлақан жонға бір тұхынша оғы бес мәхақ сол көбай болбуда. Бұ жағалы кеған сынаны күті күлілатынары үгістік бәлетінне. Итер әрі тұстақ комитетке официалны бір ірің сүйгер біт. Манна бәрбекке ұтылдар. Оттан бүгін сыны комитеті салғын ұлбоқты оқсудыныларынан жону тахар предпринимателері көрсен мұнне ғытта. Өңінің орайчылар орысқоттарын тоғылыр документары сыны дүрттер өтім бұхардылар. Білген беге кенлері күтті бұл мұнияқтан барамыд, үйкі түттін сөбілі әммед бұл ағаяқ үс қоны кейгер қылометраш оңыр оқпыд. Оны тағанан кенлер әтелдерін әме ұчуаттамыд, оқпар кенлер ұрысқоттарын бігергетер документлерін ең көрімміт ағамыд, сұттамыд, өстетігіл өстекөр оқпыд. Оныттан бағар нағды болдағына ұлымыд бұхарыны бұтылар үйен сөптен әтебін.